Napalangit ba, abay? Abay James, ano? Pinakakalat sila ni Konsehal, sama, no? Naipa-December ba, tanion pa? Oh, pwede naman ako, an babay, diri na-feed. Tikuruan.